twagukwanira omwancho morire bigatasendi kiandizi TV nande emambia ya bono esabato engiya ma gotambe bagoteba namangana amayana gekogera into bigatasendi kiandizi TV emambia bono nande tomirane negaiga asingencho koletera entunda elia kabere yomorobere bwansube sabato entunda so chikwa bato koligeria magere lesson anene chuma eyene kenene kerinya sai agane tunare koba to wesomya nabo tunare koba to kuyariganye twensi anene chingaki echichomwere lesson ite asukirike gima ndoche nga nonya nkoere kare ngalitene weekend ngari tegere nyara koba to koera kore gari siko gendra koba kuyariganye rindu nyara koba kwenyorere lesson yago naende kubwa mono ekera to jokora a lesson eyete manyete gose bunayo umwancho muri konyara koba wesomya beratato anene ekerenge kikyarenge ekenene ase ekota eyeye lesson anene ya ekote ye egochikoera. Karibu sana ase studio abalisi banyare ko bagwikirana gaiga kigima banyare ko bakuyarigania kwene kiabuna banyare ko bagosemya nae omanyeno nyare ko kwemanya anene ekikerekerenga ekenene ke lesson yechume. Karibu sana omorisia onchonga ntegetorigererie etibiri kigimo nyare ko bakwarigania mwancho morigereria abanchwa abategereri naenda bakurigereria amangana kurwa CTV ete yandise nabakwaniri gwakirubya nabariganiri gocha seri tukiria rero tumusasi momonene nanturigyo busubo ayerinda torosto mugwenere kwetera siriteria Kristo somotoria. Amina mbiyemana sana mulizeze de kaunchonga noare amona into asingi chamagiro ilitkolero. Karibu mulisia. Happy Sabbath mwancho muligereria nande karibu asingi nchia maigeriere senyarero. Mbiyemana sana omulisia Dominic Bosire na asingi nchi wikira na studio wikiri ngwale ngororo ni manyetaso kwale gosasima ngwanya letakoba agogo tuara o Sabbath yobotere. Na asingi nchia wanafunzi baria ba kisi school. Yes. Tuasasime tena barabu se once Friday maragoba kogendera igo baka nande Sabbath kaera. Ngaitenga nyora maigabo asingencho yogo sasima. Pia mwana sana karibu tunaotuwanige maigagaiga na tuwanya tukawato kuwakilisha senchira beno molisia zedekaya toraya soko sabe lintunyara kawato kuchaka magiri lesson. Tusabe Nyasaye tatu mwanchwa naende omubuibo bogama bwaitu tuachira asora sema ambieto kwariganike kuruguru kwane weterese bikiro bya birebirau na kwakera yo muito abategereri boru bwikiranu ilindi bwenyorera abana abange bagoswasuburutu bwao esiko no banene bebyao na kugusaba gwetugeteresereria Kristo somotoria. Amen. Pimono sana amangana atato oboiko bwense na kikere ekerenga ekenene ke lesson yechumeye tonyera ko bato kurigereria anene amangana ayanyarete ko bagakoretwa amo naba malaika atato ochiase oboiko bwense kubrate egacha entangani eyagotebanga tunyara ko bato ko musasima omonene oyore omutongi goronense naboigo omo malaika ndogo acha agatebanga babel onyare ko bagokogwa omorisia eyengati yebikuro ebinene eyobono ense bwenete nyare ko bagekomanya anene ekero tole amo nenkegu matekerto ko tanga tuikirase enkegu bwango iga okoranga chinga kichiachire kigima igotogenda ko bato kwariga ni twensi asobwamo nagekogera ase esabato gosechuma yana to ko gweta twarigeretie igoro ya ekemanyererio Kenya sae nekemanyererio kiengiti ensemo entangani tokanyara ko bato kurigere kurwa se getabu keria kia okomano kaisana ibero morisia ibere gwikira isato eyo tonyara to ko bato korora enganene na yare ngoro na moko nganchira tunyara ko bato gwesoma egotanga naende ngarora omu malaikonde ogotira kurwa ase lioba ligosoka kurwa ligosoka kurwa ole nekemanyererio Kenya sae ole moyo akaba kerege tureri ase lyogiri nene aba malaika balia bane baetolibaga gosaliense na enyancha ogoteba timo saliense gosenyancha nonya nemetego ikatwa bekire abasomba banyasaye ekemanyererio ase amasio abo igoro ekeneke manyererio ekigo chikobage kobekerwa abana banyasaye anene chinga kichio mwerio
iyo egochikoba gekoreta ogwatanenekana ikera togotanga ekemanyererio kerie kieng'iti nabo ekemanyererio kia Nyasaye ngiroro togatanga nere segi ere nene anene chiga kigichio mwario ekera nyachieni nere akare kubeka abaye ekemanyererio erinde banyara ko bakomanyereka abana abanyachieni abana abanyasaye kora tokaya bali bagadi nene rinaki inchamo na tunyara ko batokoira ogochora kwa bene erinde tunyara ko batokubekerwa ekemanyererio twaligiretie tukaligerere ng'a mpara byabo gose bakubekerwa ekemanyererio tukateba ng'a mpari banyare ko bakubeka ogosemereri kwabo ase Nyasaye mparia babwatetie amachiko gati yabo tugakwonera igoro yerichiko lyogotimoka analitukori sabato egire segie nene anene nyacheni akareko bagakurwania abana banyasaye chingaki echichomwelio karibu sana aina atwana tokotokori wiki eliedete korende ase wiki ye ngorigereri tore ekemanyererio kia Nyasaye nekemanyererio kieng'iti ensemo ya kabere karibu sana ekefungo eke nene ikitoko chikoba tokorigereria ntakwarira ndarakwariania omorisia Zedekai rinde nyara kwa bagoto obwagare inkigose gikare ekemanyererio ensemo ya kabere ekefungo eke nege kare kurwa ase gitabu gyokumanuka okumanuka 13 ekefungo gya 10 ntegete nsome ase kegusi rinde nyara kwa bakumwarigania omorisia Zedekai anyara kwa bagagotoa obosera bwe lesson yechumeye ebiblia gotebaiga omonto gachoreirwe ogoswa goika okoswa omonto gachoreirwe ogoswa goika aoswe omonto gachoreirwe ogoitwa nomoyo birende goika aitwe nomoyo obirende ekemanyerero kia Nyasaye nekemanyerero kieng'iti ensemo ya kabere karibu omorisia ayo mwanchwa wamategereri oitu bwe TV yaitu ya ndisi Natarachi wasoma soma 13 nande komina kiwa soma 13:10 kero kaitenga kiabwate gesungu kia machikoba une na kiaro tabe monwe kisongo kiaro tanga you reads into captivity shall go into captivity. He who kills with the sword must be killed with the sword. Here is the patience and the faith of the saints. Keusingia bore iya yomo. Yes, amen. ande yesoma biye keusi yesoma ntarachaka Ase keusi. Omonto gachoreirwe ogwoswa goika aoswe. Omonto gachoreirwe ogoitwa nomoyo birende goika aitwe nomoyo obirende. soma bakugekure nkirikirigere gawe oyari gete nuso tari gete yake kure Seketabu gyokumanuka 13 tigandigere kurwase biblia ime twasoma kurwase lesson 10 ebiblia gotanga omonto gachoreirwe ogwoswa goika oswe omonto gachoreirwe ogoitwa nomoyo birende goika aitwe nomoyo birende obirende aiga nao abachenu barabe nokoremereria nogwegenwa biblia abekire byanga gitawa ona banchwa anseme ya kabiri tuguchikorigereria ekemanyereri kia Nyasaye nekemanyereri kieng'iti pona twabere tukorigereria biblia yaitu kurumate kurwese twachakerete esegi yachagete ari igoro ase ebiombe bibere Mikael ori Yesu Kristo na Lucifer naende okorukweng'iti naende enchoka ori Saitani naende omogenki omoiti okare ekere esige yarwana igoro yaera oyo iga Lucifer aserigwe okorukwa enchoka nekere ense yaitu yatungu yachang'aina abaibori bari baita abatang'ani obeire ogokora emeremo gwetera ase serikali chiense Saitani akorukweng'iti eri yakare lakini naende ekere achire ase ense eye iga tana kweyoroki burunge ase agweyorogetu gwetera ase eng'iti nabona ase chiserikali chiense eye igakwiyo ase ense eye igakwiyo gwetera ase chiserikali ekere aeteire ase chiserikali
kwarang'ana serikali yakora egento lakini mwanyabantu atumia okora egento kiaye igese igeye igerese ebiombe bibere ase egati ya Yesu Kristo na abegeni baye na egati ya Saitani okorukwa omogenki na abara abegeni baye igo nanda asense nande oeteire oetera ase ekanisa nande osoire imeye serikali ng'ane ekanisa nande kweorokia ase gento kie oyibireche ocha ase gento kie bono ase oboruti bwa Nyasaye ase oboruti bwa Nyasaye kera achagete serikali yaye ase Abaisiraeli Nyasaye arenga omoruti bwa Abaisiraeli yes ase chiserikali chiense eye chibwata abanto bakorukwa abaruoti bense eye bakogamba babwata okobwa lakini ase Israeli obwata okobwa ekera arenga omoruoti bwa Abaisiraeli na omonene Nyasaye ase chiserikali chiense eye iga oyo obwata okobwa nori omobe nero okobaa chinguru nokobwa ekibagokora iga leseni eye tokorigereria igonda getemba inyori ng'a omochakano ekero nyuma ya amache etoigo yachire yaerire naende nachakirete serikali ase ense eye iga ase egetabu kia omochakano 10 omomura okorokwa Nimrod orwete ase ororeri rwa omonto okorokwa Ham agachaka serikali yense eye na serikali igachaka ogosasima kore mamincha na ogosasima kwa omonene bagachaka ogosasima emebwekano ao nechinse kera abanto baria ekero Nyasaye atantanetie emenwa bakagenda kera egesaku kebwata akanyasaye kaye kwetera ase omorui oyo bari batigarete aria ase akorokwa Shina akorokwa Babeli ase emenwa yao nchoreretwe bakagenda bagasoime mono ase ogosasima kwa ebinyasaye na ebinde na bwabo obogambori bwa Nebukadneza bwa Babeli bogocha gocha Nyasaye anchete ng'a aranderia abanto baye bonsi baikere bono oboroso bori bwabegetwe ari Shina bwokwerigeria obonene na bwakinire mpaka togocha goikera chiserikali ichi chia amatuko abono na kere serikali nebwate ekemanyererio kia oboteneneri bwaye na gekoera ng'a Nyasaye nabwate ekemanyererio kiaye na chiserikali chiense eye ngotwara chire ekemanyererio kiabo bono ekero togochikorigereria ase ekemanyererio kia Nyasaye togochikora na ekemanyererio kia obogambi Saitani agochikotumia goetera ase enchera ya ogosasima korema mincha no gusasima kwa Nyasaye lakini wesoeti ng'a Nyasaye oiguru bagusasima na gieko artogotwara amang'ana abere egaiga ekemanyiriri kia Nyasaye nekemanyiriri kieng'iti egetabu kia Danieli sana ibere kabungu kia kemerongo 23 igawe okuona ng'a eriete eng'iti igoriteneretwe oboruoti igaba minto eriete eng'iti rera nama noboruoti bogocha gotoka ase enseye obetereria abantu basasime buna Saitani abetereria abantu buna eratagete gwetera ase oboruoti bwenseye enyorera omoganda okorwania oboruoti bwa Nyasaye igo ase tofauti erogati ya ekemanyererio kia Nyasaye ne ekemanyererio kieng'iti ebire ebinto bibere tofauti ekieng'iti nigo gegocha n'amachiko akimwanya abantu ekia Nyasaye giacha n'amachiko ang'o Nyasaye igekemanyereri kia Nyasaye lazima nkebugata amachiko ang'o Nyasaye nekemanyereri kiense ekebwate amachiko yense ayarosire na mwanya abantu aonchurete amachiko Nyasaye egera abawenere pia mono sana eleson nganjire omega umulisia arare okwana ikakwana asoboruotie bokomanuka 13 ochakire ekemungo kia kabiri gotire kia gatatu yokoro oboruotio boiga ego kwana ng'aneri enchoka eka eng'itieria okobua ekaya naende ekirugo ekaya chinguru ekaya okobua naende ekaya ekirugo some kengo kia kabiri somorore igo ngoboruoti bwense Saitani agochigotumia igakoreta ase amaruoti yense eye
amanya koba chinguru abawokobwa kwai abaye chinguru abawokobwa naenda abaye kirugo bagoikaranza soma ngororo komine sato gitabu gyo kumanuka uchakire gifungi gatanga molisia chakira iki gitanga niyo some paki kia gatatu usi noine gia kane elio ngarora engiti egosoka korwa ase nyancha ero nigo yarenge ne chingunchara 10 nemetu 5 nebere igora ase chingunchara chiaye nchiarenge ochigutwa 10 na ase metu yaye ndiarenge rieta riokorama na engiti elia na roche nigo yawekaine engo amagora aye nigo arenge buna ayedubu na omonu oye buna oyubwendo enchoka eka engiti elia chinguru chiaye na ekerogo kiaye kiobonene nokobua okonene. Amen. Bona abanchwa eriete enchoka igori gutumika asukumanuka origirerie 12 ekengoiga gia kianda gia gatana beri goika kianda enchoka nuri omubi saitani somoro rero 12 kengoke gia gatana kabere goike gia kianda Eliese egi abete igoro Mikaeli n'abamaraika baye bakaruania enchoka na enchoka elia n'abamaraika baye bakaruanera amo kurende tibabwa nonya na ase abo tanyorekana igoro na inde na enchoka elia enene igatugutwa gocha inse elia n'engiti ya kare na kare korokwa omogengi na saitani omong'anerere bwense yonsi igonga saitani ekeraho kore emirimo yao koro gwitira ase turi mwanya bantu oso ase mwanya bantu ime obeke ebintu bia Yesu ebirengere bia Yesu mwanya bantu ero bakurumagega mwanya bantu ikirani ukogani kwaye twaroririga igeriete ritwa kwa no buruti Daniel yego kwana ngankarore ngiti ende kurwa asa amacha amange okomanuka 15 ibiri kubungu kiaye ye 15 tumanye ko ibeka amo soma ngo nero 15 ibiri 15 Biblia goteba se oboso bwaye igoro ni garenge nerieta morisi 15 ibiri kubungu 15 aha Biblia goteberio agantebia amacha aria kwaroche ase omotaya yuria aikaransete ayona abantu nemeganda y'abantu nebisaku nemenwa na macha ali amange kwaroche se omukungu oli omutaya yaikaransete n'abantu abange emeganda y'abantu nebisaku nechiamate n'abantu asencherende nga nenyiti eri yarorekana yaru ase nyanja amacha alia n'abantu abange bebisaku chiamate n'abantu oboruoti oboche korwa ase gati y'abantu abange lakini baire chinguru nori omobe bwe oserie kemanyereri kiaye kyoboruoti nerio ekemanyereri kianse gopinga aya nyasaye na ndi twari ringa nabwata mariete yokurama asenjirinde akurama nyasaye kumura chinguru chiaye na gokora ebire maminja no kuganikwa nyasaye biemono sana omorisia na embia mono mwanchu murigerekero kenda sogene tokoba gutobwatie mambia ya bono na bugosanga kero kende kerengeri kiago neriboriria gwetera ase namba yesimi yira ase TV yago na boyo gwetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boyo gwetera YouTube Ndizi TV News ekirato kwanere mambia ya bono Richard omwanja kurujinsa mochiria chanya biosi SD yago tabanga no ali meyomoroberi agene tokoba goseni wa emambia ya bono omalisite gatusuka uchase ensemo ende asogo chikoba to kurigeria anene orogoma rolia rwa makweli anene igongo gokonya gosoma kuru asigatabu yoko manuka keire anene obolitogagwo 13 kifungo kia gatano rimera ko bago kwanira ensemo kwana orogoma a clarify puna ekurende bogambi boli botangani bwachete kuna bwachandite abantu amanye gukwana orogoma bia mono sana na kwiro mulisia 13 ekifungo kia gatano engiti elie kae walibaga lyogokwana amang'ana manene ayokorama naenda akaewa okobwa gwokogamba asengaki yemetienyi emerongo ene nebere umulisi ateba bwata igerinde kigimando chichiza chichireke senginjo chinsa chikominyoka yes
Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine nomanyete ekewikia ora omwana ogo nokomoa chisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibu liao ayomo iboli ne skuru ebwata aborokia babwata obumanyi bwa igoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool eyuere e playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokubeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete ayene bundi efoman omonyene nyumba gosomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kiromo buko yomo bwisimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigo reiraniriwe ekerengo gete kiebesa kiromo buko yomo bwisimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibeza chinyinge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asenamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono kegimana ende tuiranira sentundende pole emitambo iyo yanyara kobageko tingeka kiga kurinde tuiranira nda sembe kira togenda ko batugusanga amonaye anene igori lesson yechume oya kwarenga mona into wiki ya nyata kobageko ita lero tunogo kuna igoro iga yakogara wiki ya nyata kobageko ite chume ya nyata kobageko bekana no obosero bonene bwa echume tokare ko batugukwanera omorisia ase ensemeli ntangani kabisa lesson amangana ringi kubekwa agari na yasomenya bwaterani somasekeusi atanga ase essentially ya 15 amagoko a Piedmont ase ebitunwa ebinene bya sugusu ya Itali aiganao arenge obomenyo bw'abantu bari barwete komenya bari abegenwa ase kire bamenyete kurwa ase Biblia ase ngenje yogotenena kwaba bokonywa ase okumoigwera Kristo nigo bachandetwe ase njere ntindike gima ase omwaka 1488 AD abantu aba nigo baitetwe mono ne kanisa y'abarumi ase ligoko lya Lois ase ngencho yokoegena kwabo nsemo ya kabere omolindo onde bugochandwa nigo obaikereta ase essentially ya 15 na kabere ekero muruti Savoy atomete kiombe ky'abarwani chiribu 5 bagaswa ase ense yabo na kugania ase chingurunga abantu baria babae
oboigamo abarwani baase chinga chiabo abantu abanigo bakorete buna bakoretigwe korende nyuma yaye igacha komanyekana nga nenchera barigetie ko bayikera abantu baria na kubakorera buna baganetie omotenyo kane 1655 chinsa ikomi igoro chia mambia ekemanyerero nigo kiarwetwe oboiti boria bochake abantu baitetwe entunde nigo barenge chiribunya. Thank you. Tete ikeria wese ngencho yayo. Yes. Tu ekemanyererio kiengiti kera tugukwana ekemanyererio kiengiti kia gosete deadly wound. Ekero omugambi oyo nkonyora turi omugambi onde ogocho kubwata the purpose. Kera ababuata igakare koiro omugambi oyo ogokora gendo kieke okomurusie kerogo yo pop orenga that by that time eria gochanda abakristo akamanya ko bagakubaita na kiye kogera ntaite amatuko narabwa kwanire ng'imetienyi 42 ntaite toyebeke toyemanye ng'akie gokwanwa some mwancho murigereria Revelation 11 kibungo gia kabere Revelation 13 kibungo gia gatano abuno amang'ana ya gokwanirwo emetienyi 12 bwe ere ng'aine amatuko 1260 1260 amatuka yekeroko yabaga ago yasoma manga matuka yo nigare kurwase ekitabu kikia Revelation 11 kibungo gia gatatu na Revelation 12 kibungo gia 6 igo mwancho murigeria matuka ino ko yanyora matuka yankia tenenerete oise kurigeria ye ritukeri masi Nyasaye ringa gento kieke omwaka oyomo igeye ne miaka erenga emiaka elibweyemo chimibere na 16 that is igo eyene ere miaka eye nigo yabete between 1870 AD and 1929 AD the Pope didn't have any territory of the Vatican and the Vatican was part of Italy. Asama tukaya. Konyororo gomoro rwago ngento kieke. Rwa akirwe bono rororo bese. Na otherwise yote konyora ndira akora gento kieke. Ndira wena. Aso mwaka o February that is tarehe 11 1929. Pope Felix oyo orengororo yo kwerende Patricio missionary created the Vatican city state abono orogomaro kabwena igo amang'ana ya togo soma ige na ya kwa na so bwenge nkiga kogera na ya kwa na igo oyekera iro orogomoro rwa bwena niga chagete kwea amarieta aria tokuruka nga press femi Praise femininki amarieta yokorama Nyasaye akaeta kakuira akaira ribaga ryangu ya Nyasaye asokwe amarieta aria Nyasaye kurukwa nero mochenu nero muikeranu nere kisoma mang'ana Revelation 12:6 tosome tabu yo komanuka arafu osome Daniel 7:25 mang'ana ino are oyo niga ngete kwiruka marieta yokorama inaye kona so bwinge sengenjo echinso mwanjo murigereria ase gatabu komana komebere kifungo kia giasta gia 14 omukungu oria agatama gochi ase roro agwo ase aroiseretigwe na Nyasaye erinde arendwe aroro ase ngakia matuko 1000 na magana abere ne 50 nomo improvesi goikerana genda 14 ase kifungo gikomina obo mani goikerana obugwe ikeranire ase ayo aye igoro chenga nainwe abamenyete ime okorende obubeno bwaino ense nenyancha ekiagera omosori oria oikira asemore ore nenda mwamwe nyinge ekiagera amanyete ngenga kiyae nenge genda egetabu kia Daniel 7:25 nkorera aseri tukeri ororo amatuka ye naya kwa naso bwenge omwancho morigereria lakini naye gokonyora chingaki nabo gosoma na 13 nkiarengo 12 lakini tindi gukesoma nase orogomaru abwenire esoma Daniel 7:25 Daniel 7:25 yego tebaiga
ere nakwane amang'ana are mamincha yoyore igoro mono naende narosie abachenu boyore igoro mono na kubachanda narengererie konchora ebiro n'amachiko abachenu mbabekwe asoko boko kwae asekerekemo na ebiro bibere na ekeng'ese yekero aiga seitange Uganda iga mbare baitetwe nande nkorora muri eyoyo eng'itie yawe nirorogoma gegochengera ritukerio yachandeta abakristo na kubakora gento kieke na kubaita kenda ase ense ngima mbachandeta abakristo gokorera pie koro kinge eng'itie yawe nirorogoma tosome egitabu kia Revelation 13:12 ekero yawe norogoma bono nkoirere chingu yagerire omorero oike ko lakini bono ngwekorere kore bikone na abantu mbanje bikone. This is where people love gakorora umuntu gwetera ase eng'iti eria yairwe bikone oyo mara yonde bikwarora aba pastor gusabange abwate chimakiga abwate chiringi koboka kabisa ng'ata begeti gusa machi gitachita kaegu noyo birecha tagokora bikone saa zingine gokogenda te ng'ayo obwate birecha nakio tagweransi ese ng'encho mwegenete Nyasaye. This is where we are as a country nga gosa sense nga oyo birecha oretire bono gonchoreria nense yakorere gento kieke yatantanire ase ng'encho yobong'ainereria obubu aretiru neng'itie yiga omweri pinta itekoteba ng'a na into no abakristo tubwenete ko bakini nto ng'ainwa tosoema ase obong'ainereria bw'eng'iti pia mona sana mulisia the decade getengorete tu ase emuma enya Paul ose Paul nena kwaneta mang'anaya ayare gotamboka korwa ase emuma engoro anene y'abantu abangonyara koba gosoa asa maigerio nobong'ainereria boria bwenchoka ose eng'iti eye orenya chini asinga kiechi kogenda toko batokomenya anene ase emumenya ingi Paulo akaliko baga kwanera anene gochia ase abagwatani tonko bekanga ase gitabu kia Abatesaloniki ya kabiri ibiri Paulo aso moika yasa kumoro kinga okugwa nko bakuri itangani na omuntu wekora buna Nyasaye auruka ase kanisa yo manene akore ibintu maminja no kuganikwa Nyasaye egindo mayerio omanya guja tosomenga Abatesaloniki ya kabiri ibere cyake kemukie kiritanga ningo tagenderere gotira wiki gya kane twibugno musombo Nyasaye gukwana ringandi mwamri gotango mosali wa machiko bono baminto asa mang'ana agocha ko ase amanene amang'ana ogocha kwa maneno ito Yesu Kristo nago sangerekana waito aso bosubwaye twababoririe Timote chigwa bwango na gotige birengererio byaino gose timoichanigwa na moikonde gose na mang'ana gose nerirube ligo kawanga nkorwa ase tore liarure ligo tebanga litukorio monene yaikire kobao muntu onde tabang'aina ase enchirende yonsi ekia litukoriria tirigocha ogwatanekana ogotaigwera gotaracha n'omusare bw'amachiko omwana w'obosiru aorokiwe ere n'omwengereria omweimokereria igoro omoimokereria igoro omonyene igoro yakera egekorwa Nyasaye na ekegosasimwa naende nigo agoikaransa ase ekaru Nyasaye okweraria omonyene ng'a nere Nyasaye bona abanchwa Paulo agokwana ng'a litukoria omonene ndigocha litang'ani okugugutaraba naro omosari ogosoa ase enyomba y'omonene eimokereria iguru aamire na Nyasaye eroke ng'a nere Nyasaye bwekomanyene nekere akorire boigo naende gogosoma egitabu ekia Abatesaloniki goika egitware gokwana ya kabiri ekere egoteba nase ekari y'omonene agweimokereria iguru ekore buna Nyasaye bwekomanyene
nekere ekorire boigo aambĩrĩria onchora machika Nyasaye ngire no monene erinde ekera akorire boigo omwaeri omanya gocha ase gitabu kerio kumanuka twasoma 13 igo tokorora oburuti bwogocha bwogonjora machika Nyasaye na indo kwimukira iguru kubakwa manene Daniel sana ibere yatenga naunchore chinga kina machiko n'ibiro na cyanda abakinu ba Nyasaye sekere kama n'ibiro bibiri n'usekero ukumanuka na ero yakwana oyo Daniel yokwana aurageti wa matukefu emyaka 1000 bitaraba Yohana akoro gusaidia emyaka 200 etaraba Paulo akoro ku emyaka 200 etaraba ere oyo Yohana akoro kunga abakinu ba Nyasaye barachandwa samatuko elfwe mochimibere nemerongo 5 naenda ibeke miruti ayibeka matuko emetinye merongo 42 abanju akego tuligiriga Biblia Nyasaye gagukwana semegwekano na ino beke ibindi bigotenenera eliete ligari kurukunga matuka elfwe mochimibere nemerongo 5 koko genda asigeta bwe sekeri inye kumgo ke ya gatana arimo negeta bwe kuruku namba sem 14:34 tobirigererie bigo tuoro kinga Nyasaye kerago kuona na abana ba Israeli ko bakuru Misiri bakwenda Kanani na tubita abantu kirote bagenda korora ensiria ekero bamba je bamenye mitia amyaka amatuke merongo no bairana bakabari berias bakangera na Nyasaye akamenya kubaire susurunga igomoko bere ruru emyaka merongo kera litukolira atenenere omwaka oyomo somororo Ezekiel 14 Ezekiel sana emeka mugokie yasita na Ezekiel ner eri tangani yarenge numbers gosumo baro 14:34 na Ezekiel naenda karaba Israeli bakore bibe naenda akabatebe na ukurari roro bibe romo asiri tukeri morite nirite omwaka urarasa matuko emerongene igo yamanye kubeka ngari tukeri mo igo rite nirite omwaka soma ngasipta bibionsi bibiri Ezekiel nye kemugo gyasita na omobaro 14 ekabuko kiaye kemerongo 34 ekero orabe wakorire korara engakiyo nainde orarare orobega ruao ruokorio na obe kobogoretie obobe bw'abayuda nagochia keire amatuko emerongene rituke limo ndibe buna omwaka oyomo the numbers tabukia mobaro 14 kemugo kiaye gata emerongo 34 mobile numbers and the numbers 14 ekabungo kemerongo 34 numbers 14 merongo 34 na ikirora 14 merongo 34 Biblia gotebaiga inwe nigo morachandika ase emyaka emerongo 4 omwaka oyomo asekera rituko mwarenge korota ense eria na inwe na monyare komanya nga inki gekoba ekerongoba mamincha yaino bona abanju aritukeri masuba ni eritenere to mwaka oboruoti obware gochaka soa sekansa no monte imokereri gorekero kenga nere Nyasaye obwachage bwabe torora se miaka elfweyemo chimibere na merongo 5 mo bogachako mwaka bwa michimisano na merongo 35 ada bukagenda mbako mwaka w'elfweyemo chimisana ibere na merongo 9 emerongo kiana na isana nangwanse isana isatu uko rusania matukai ama emyaka ye yekoberi fweyemo chimibere
ne 50 omo nering'ana rioba niriateba ng'a rituke erimo riteneretwo omwaka ase kalenda y'abayahudi igo yarenge kero omotinya amatuko 30 abantu aba naende emanya kobeka Danieli ate ng'a igo abagochandwa ase ekero ekemo ekero na omwaka ebiro 2 emiaka 2 nenusu ekero eye na emiaka 3 nenusu oyonchore igekoba emetienyi 10 oyonchore amatuko ye emetienyi igo yonchore omanya gwaka kero omotienyi ase amatuko 30 igagoisa no miaka amatuko 1250 nomo nawe yabete ekero oboruotio bwagenderera omoruotio okoruko Napoleon Napoleon akabwato yorengo omorai bw'ekanisa omogambi oye general yari okoruko Peter akabwato omorai bw'ekanisa orengo omopopu akamubika ase echera orogoma roria agakwa orogoma ekero abera ase echera ekanisa ande atwara omogambi egeka obogambo bwarenge ekanisa ya Rumi oyo orengo omogambi nero orokogambera ekanisa chiserikali chionsi chiense ekiachitebera chigokora nase emiaka yonsi igare gochika abaruoti bense bachanda abachenu bona ano yateba ng'a ngotoka ase ekanisa imokereri iguru okugwoka nari kwabete goikenga kiyi naende yakabere togokwana egitabu giokomanuka bono nigia kabiri gegocha gocha nyuma yo oyo iga naenda iranira ase obogambi okomanuka 13 kamugokenge 14 ekora naende eng'itie ndeko enere ekorwa ase ense enyomo ebwate chingunchera 2 egokwana buna emana y'eng'ondi lakini yamanya gokora maminja yamanya gochi yaire obogambi yairere eng'iti eri yakare yayo achinguru n'okobwa ekora emirimo ayeiga neserikali ekorwa erweta ase ense etamenyire n'abantu neserikali yokere ase ense erekere yobani neserikali ya Amerika neregocha koreta oboruoti obo eretetie amachiko ekere yaetirie emanya kobeka erituko ryogosasima nenchera yogosasimwa ekere yairi emanya koikanisa chi eria yari gochanda abachinu ba Nyasaye eye chinguru n'okobwa echande abachenu ba Nyasaye igo okomanuka okomanuka eyeiga 13 ebwate ching'iti 2 eyekorwa ase enyanja neyende ekorwa ase ense enyomo eye ense enyomo nere gochikoa eria chinguru chiserikali ibere chigokwana chiregaga taitenga okunire ense menda bwise ng'encho ayekunire getoyekorerania gekogera nero nebwate goteba ng'a bono abwa ase Revelation 17:12 mpaka 13 gokunekare ng'a bono strategy ki oyo birecha abekire nere yeme yakunire ng'aki bona goetera chiserikali nchicha ari narari akorokwa magunchara 10 chiserikali echi 10 na chichi chiko chikostwara chinguru goetera ase chiserikali echi chinyara koba chikoreta oko apostasy apostasy ninkio morisi keusi itima kinda abeke keusi ogweatana na korwa ase Nyasaye na gokora kerikere mamincha no kwanja kwa Nyasaye na then strategy they try to fight against Jesus the Lamb. However, they will not defeat. That is korwa ase gitabu kia Revelation 17:14 mbata emekorwanio Nyasaye. How will it happen? We don't know the details, but the word will look for a reader. The world will look for a reader who will be nganero tenene tengendoke. The whole world in seance. Kelia kwana eyina erateba Amerika. Kelia kwana na kigekokora gento kieke gegokora emirimo ase ense yonsi igo royalty nechikobo ekiagatatu in other words chisegi nchibororo from nations. Those are the last strategy yagatatu. It's actually the last last war. Christ and his followers are trummed. The peace that does not win, Jesus does. Bono abantu mbatana nekechinsemo ibere abara ase Yesu Kristo na abara ase
eserikali echi omoeri oye Yesu Kristo na akore gento kieki nabwe Mono sana amina. abono tari ngane kanisa kurwana nyasaye bakurwana na saitani abege ni bonsi beji kanisa chionsi ebenga ngaibare Kristo ngano iko bara acha sensema ya Kristo nere elia okumanuka ikomere sana isatego tenga abantu bane tamakurwa se system weyi tamakuru Babylon tamakurwa sobo sai kwa Babel bona ate gujigodi na mangana yinji dini yego dini abasasi bekene bamugusasi manyasa uri iguru bono buna tokene iniga na bego toko muntu gutimoke sabatora kiro musasi myotari kwekere bono na babo toko muntu gutimoka Jumapili oro musasi mwekere sa kurangiringa enchoti moke ase sabato yane abarabumba ibiri yugiria nyasaye mbakoro gwanja kwa nyasaye igamwancho mategereri yasaita ikanisa kurwania yakurwania obungainiri bwa saitani nabwata abege ni bayase kere kanisa akorangeri baja susasi makori ogwekera amen Pia mono sana amina imambia ya bono ikigosaya kwanyara ko gwesomia anene kurwasiri manyererio ekemanyererio Kenya sana ekemanyererio kengiti anene chinga kechicho mwerio ase esegi enene yanyarire kuba gigotangaso gosoge korarigwa gati ya amaigerio aliari yekene nabo igo aliari yobotutukanu taragenda somotimoko barisi nataka tuligire twasobwe kabisa ndike tensome ebungo birega iga okwanengana yemo ritogende ase omotimoko tochikuligire na ki ogotemwa wesa batongoreo gati ya esigendrete kurwasire tabu gyokomanuka ndika tukuligire kamanyiro kiengiti 14 kifungo gya kianda kifungo gya kianda ndike tomulisia nsome na omo malaika onde oyo gatatu akabatunya no gotebanerio girinene omondo karasasi mengitiire no muweka noye na kubekweke manyereria se obosi bwaye igoro kose asoko boko kwaye pwatene na 10 na lindo chera erebia ere nanywe edivai enda mwamu ya nyasaye yarosiwe etasanganiri kende ase egekombe kienda mwamu yaye naende na chandwe no morero na ekebiriti ensementangani some egetabu ekibadi 14 tomaye gukwanera aiga nao abachenu barabe no koremereria abo babwatete amachiko anyasaye nakoba abegenwa ase Yesu kwana sogonga ngo kwanera bari kemanyererio esil eri bakuruka 66 igogocha kulikwa it's not written here ase oirigererio morisi ngona jetu ase lesson yeye ebichenero yabegetwaria entangani kegima bono naona takarene tebenga nabo obosibu mundu boragwo esiri endo chena bekare ase forehead ga kwanera ngo toske mutu togotebanga ekero kurigereria mang'ana ye mark the mark can be received in two ways that ekemanyererie kenkenyoru ase chinchera ibere 13:16 liberation it is also talking about the same thing ekemanyererie ketari ogocha kurikwo bosigoro ebinto mbiro gokora bikoro kinga kwatwarire gento kieke ekemanyererie ebikorwa in other words ebikorwa biagumbi oro kinke manyereri kyobwate tosome nabo igo ekagera abantu bonsi abakena banene abanda nabataka abatali abasomba n'abasomba babe kweke manyereri asa mabokabo abolio wose amasio abo igoro amen erinde monto onde bwensi tagora wose konya otatigere oyore nekemanyerero keria 13:15 15 ekae waribaga kubekera omuwekano bw'engiti eria omoika goika omuwekano uria okwane na ogere abantu bonsi abatasasime omuwekano uria bw'engiti baitwe eke emubwekano bw'engiti norori in other words chisanamu nchibekwo mbale baraitabe gukikora gento kieke gukisasima na ekero gosoma
na okay kebungongera bumulisi na kerokio yani asinara bumulisi atasome according to and revelation 13:17 so manero tinta etia mangana ameto mwancho murigereri wenyu onde bwensi tagora gosekonia utatigere onyorire oyore nekemanyerero kiria eng'encho yaye erietari eng'iti eria gose chinamba chierietari yaye na tware gento kieke ekemanyererio kieng'iti eria gose chinamba gose ebinto mbirabwa kwana bitatu yateba inde muntu onde bwitagora gose konia utatigere oyore nekemanyererio kiria eng'encho yaye erietari eng'iti eria gose chinamba atware erietari eng'iti eria erietari eng'iti eria rietaki na tware na atake kogenda koreng'ana ne amarietaria eng'iti yakorire gento gieke yeire erieta yeire ndiriri yerokire nenche nwere naye nutake gutwara ekemanyereri gegokorokia ng'a naye noitabete na gento gieke na eng'iti eria na kiria egokora gento gieke na kiria ekwigeria ebi nabi omoeripi taete gosoma iga. The world's power will suggest that everyone will have to worship or rest on the same day in order to overcome the crisis. Seng'encho nande economy yabeire embe na kere gento kiabeire kebe mbaetiri chiko ros sa richiko ryogosasima ritukoremo ritukeri namagambia ya naro onya tugotwara bone kemanyereri gyogokora ekyo baetia naye tukunyara kugora na tukunyara gokora gento kieke tukunyara gokora kenda sense no chandwe karibu sana mulisi asinchire ubwe kabisa chinsi urigereria sense yao kegusi osome Arsenal Erigetenga, the Church of Rome claims that Sunday is the mark of its ecclesiastical egoteba iga ekanisa ya Rumi nige egoteba ngari tukori tanganirie chuma naryo rire ekemanyererio gyokubwa kwaye kuborandia nekene ekanisa ya Katoliki ngwanchera nere ng'a ogonchoreria oko negento yakorete na gonchora oko yakorete nakwo oko yakorete nakwo kore ekemanyererio gyokubwa kwaye kwa mang'ana arengete ogosasima wons soma mang'ana ya sakuru ekorwa secretary of the American Catholic Quarterly Review January 1883 kegetabu ekinkerororo nande no kirase kanise yime yu onyo tagete gosoma na bagesoma bono nare okuona iga tebise tie kanisa yete ng'a Sunday nere maki yaye yekubwa kwaye kurandia none kero rigiba onjurite ogochika kurwa so gutuma kugwesa batogocho gochika wote mukarito ko litangani yechuma keke manyeri gikenda kiari ko bunwa ba Kristo na ene kera chiko bunwa ba Kristo asa mutukabuti lakini abantu bari barabige ni bekene mbayi go chiko tumokabo abarati mukubuno manna batebe mbaro waseka nisiji yasa akurangiri basoke mbara asichikana chinde akurangiri basoke mbare no ene sichikana sichiko tumokesa batu bataji go bataji batamenye tibuno manna atebe te barasoke bajuke bwata ige byombe bibiri biraji koba nayo mwegeni ayiko kubwatiringana lya Nyasaye na akorai wetira somoika omenye buno bwa igo in this case nturigo kwana igoro yekanisa we are talking about abegeni bako base chinse moirenga ibere na begotoka abegeni bare esabato ime baruororo bagende Nyasaye bakore kirikere kya Nyasaye na abegeni bande bare totebe gose ne Catholic ime na barabu basoke gose baraze chikanise echichinde na barabu basoke babuatie kere igochi ebyombe togokwanera mbibere we are not talking about what churches the churches aigege gokwanero it is ebyombe bibere bigochi kobagekana asama tukoyomo aerio pia mono sana omwancho
morige na in other words totaragenda kwenda turi ebintu mbibiri bigochi goto differentiate ekemanyererio kieng'iti nigo gegochi gotware sir ekorokinga the Sunday law gochenjiri tukoririria Nyasaye korwa esabato ba replace with the Sunday at the same time ngetware amarieta yokorama ekemanyererio ekekiango kieng'iti ekemanyererio ke Nyasaye kero tokorwe break ni maetendo chigokerigereri na kerokyo nkebwate ekemanyererio kiaye na machikaro ororase ekemanyererio eke kieng'iti nigo giaoncheira amachikari komia Nyasaye eriko yawe kugwenera mwanya bana egento nkero toteragende break ntete nsome asobwenga kabisa ngargo tebunga tugenda omutumo asobora igwe kanisa aya nari kanisa yabekire egotebaiga the Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man but as it were God and the figure of God. The Pope is crowned with a triple crown as King of heaven and of earth and the lower region. The Pope is as it were God on earth, sole sovereign of faithful of Christ, chief King of kings, having plenitude of power, to whom has been entrusted by the omnipotent God. Direction not only on earthly things, but also of the heavenly kingdom. Iwayabe kaiga. Omurayo yegwe kanisa Pope tayo muntu kuna mwanya bantu kawaida. Nigaimukereri iguru mono taibuna mwanya bantu. Iganga kuna Nyasaye sobusubwense. Na enero umutenaniro Nyasaye sensei. Igaire chigutwe isatu kuno muruotyo igoro umuruotyo bwenseye no muruotyo bwenseye na ochinse chinyande chiamaje ere ligare kuna Nyasaye sobusubwenseye nere bweka omugambi bwabegeni ba Kristo Yesu na eno debe igare omonene bw'abaruoti oire chinguru na Nyasaye manyene okora ebintu byense taye byense byoka ne byiguru bona asiri nganeri dorango Isaya 42 orebuno manene Nyasaye kwana iguru ya mangana Isaya 42 omonene yagotebanga obiye omonene kimgo gyasika somanga Biblia gotebaiga incheni ncho monene na korangeirie asoboronge na kubwatire okoboko kwao ngore endete gwetera asore ningore okubwatana pugotianania n'abantu obe omubasubana inche nincho monene elio naryo elietariane tindi kwa montonde obonene bwane tinkoa emewekano egosasimwa ogotogibwa kwane nkibako buna no monene ngakiara abe omoruti bw'abaruti iguru nense ijenere rienga igara ikaransa se nyumba ya Nyasaye eimokireri iguru mwanya bantu kuba kitako bo muruti bw'abaruti Yesu Kristo be kuru muruti bw'abaruti ejenero Paulo orogetibu Daniel yakoroku na Yohana bakoroku ana bali bomane amangana ya taraba bona mwancho mategereri Biblia njana kungainderia Nyasaye na babegete bungenga na aruchenga ka na tukoyo mu kwimukirira iguru na ende yakoreko abanyasaye kurinde ntwe igo Nyasaye tubikire ngatubwatire ngana riaye ritora bicyasubira biamono sana biamono omurisi naga korwa Isaac Nyatundo musongo kurio sio Kimau Central SDA Church awatangana wali meyomoroberio on some Thaddeus awatavanga this is a wonderful lesson. Say hi to Nyambororua SDA Church in Kyoge District. Oscar Pierre Jamis, happy Sabbath. Peter Kongo from Masai Mara watching live. Close Nyakezi, Aboigonga Tia, Abanda Bange, Edwin Oiriga. I want to have a happy Sabbath. Videlis Kobiro, have a wonderful day. Nikondani kutoka Sunekomo Socho stage. Happy Sabbath, Brighton Makori, Sinambiamono Sana. Paul Moragwa, Amisa Watanga, good interpretation of the book of Revelation. Biamono Balisia, a singing ya Magere lesson, Joseph Ompati, Elder. Kurwa ekanisa ya Pipeline SDA Church Nairobi. I am following live
from Nairobi kati ya mashabiki mange aliagenda ko bagosanga amona intwetu bega turagenda mutimo ke lesson do chianyale ko bage gotwara amageri amayakigimba yake turagenda so mutimo ko makigo ngora na tore elintunyara ko batogosanga amona e intuda kabere. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi mwanyagetinge engima ejumapili y'itariki 15 umutinywega ugatano na limo chipara chonspi niko kiraro li ase ewodi bino ase a constituency ya Nyaribari Church asegeti Kenya Nturago Green Stadium MCA bwe wodi ga ya ibeno omoske Steve Arekam niko ariganire umuyega umutimukigima bogo chingira litkuri abagaka yani Father's Day ase umugeni bwesko arabe umugabana we county ya Kisii omoske Paul Simba Arati araye abarayi bande kurwa asorongwega nase chingongo gwetane gusi Mariota Steve Arika umemsewe godi ebeno wansa aba mama baitongo batinga mbiya mono asogota litkolira Mother's Day twabwate omugeni bwesko omosubati May Simba Arati first ready abagaka naba promise tinga 18 Motienyo yosta narongo twala tukunga Father's Day omugeni bwesko His Excellence omugabano ito Simba Arati igo intumwens twego ki litukerio umusiate tenga kotebi bwanigo intubwerorere kubwagotebi amasabo nabeo amatera kurwa asichikwaya ao chingero kurwa abanyangero bali bachitenkuma gusi yonse yali amakuru omugaka koromo chobuna liria tere twabisete nyamuro sanarero tira mangana yo abantu baito kamoranje mozige tintakana ya inyangweso tigagutaya mayaka inyora nero kunywomete yosibini kwa moka inyeno yo naye tosabe nyasaye na yekegolie kega ekeke boigo oborwaria bwobosa so free medical camp okubwata ebibande kigosori chichingencho abuna bono ogwaka achwa gosegesa umuriro kuminyoka kigunime gose sacrifice waka omupira na megelio yegekoro cyumugusiye orangiti sakawangiti otenya materere kwana karore bicha yabo tigatumira nyantura gori tukerio tumanye goro yabanyankonga abaito namanga manga bwatekene kegusi tegwagi nero mutinyusi na ngoro mumino mutinyusa batawle tali molindo obo bokorwana angana ntu bokamagaya niobora turetie karansa arangirio kioro nombero mwabo na yande amange yukwigokya inchumwensi inchuoto chengere amaritkiriga ya vaiburi abagaka yani Father's Day Jumapili yita enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejuma chokisi nige kurwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwa marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitokero montachi obisi ito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kia kwerena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tuko na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi tomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Kibuye Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ostauzu Muyombe Gosh Adonisi Rumba he weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend abantu bonse bikogotemina enere shona mbemo eshoe mu kabisa eshoe rumba kitoko Mwana tambe Yesu baba kaka yenda niye Mashapate basalela baba kasete iyo kumenya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera n'ayandi amange Sheba mwenyewe wayo na manyomo na muzikio agano tukutuara chipanda awa tuabina rumba okwe miziki ya kala na kwe miziki ya mebo yichisukuru Oriurumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie mesiki yonsi yakare, mono ye chinga kichidi mesiki buneri yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwamanya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, mesiki menge miansu, mesiki ya kelero ya rumba, na kwe lingala, na kwe pen yospevyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa nevenenusu tokiria mabelera tokina mabelera kila lito Ostauzu Rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biemano naende omwancho murilia sentunda ya kabeto irinira sembe omagere gutwara omotimo to korayo twara twakwari bagabona yo mwancho murigiria kwanyara koba kwara ringoria bera tatoiga ine kero kende no bwate okomenta gose no bwate liboria na kitokora ko yachi dakika ibire satoiga na ikwalika SMS yago
abu ikonyara kwa boko sanga ekeregeri kiago amuna intwenge sikirwan siko anene ase amagerio ye lesson to kotanga lesson discussion to kukwanaga media balise baerera na kibanyaga ko bakonyirigiria na ego kwaera kurugaria twanyara kwa to kubarania maswaria erinda twensi twanyara kwa to gosegetana twensi asubwamo ase sabari yo kugenda asomotimo ko twanyara kwa to kurigiria anene achinchera gose ebimanyererio biria bire biengiti twabiregeri gocha pono totore kurwa sensemo ya kabere ebimanyererio biria kerokende bira associated amana Nyasaye ebimanyererio biria turabenga ebinya bio kerokende chima biria gose ya Nyasaye elindo mwanchu murigeria kakonya kogendera amune sabari yayo kwegeno manyanga asoko bokoko muri na kwana ngayaya kali muntu gocha kwaroka bekire igaiga asobosigwa inga sigisi yotabenga mobogero oyo nyaje no yo nyachemi oyo igwengiti bono ibiroro ngatotiko batoteba kurwase ebimanyero biyentu atenga nabarikero kende bairogete amachiko aria amonya bantu na negitieria kero kende no kolengana no kugani kwae kulinde ase ensemo ya Nyasaye ebimanyero mbirebi ono omwanjwa ase ebimanyerero bya Nyasaye. Yes. Esabato yabere kemereri kya Nyasaye gyokugwa kwae kurwa seka kyogotongo. Yes. Woika naende karotora ikeiro. Asama chikaria Nyasaye 10 karokoriye ryoko nganya emerongo ebere kunguke kya gatana gatatu goikege 10 na kemo. Na kugo chika gukoro kinga tomosasi menya sawo motungi guronense echinyanja nechisoko chiama. Yes. Soma kifungiki. Tabya okonganya ibe merongo ebere kunguke 10 na kemo. Koika ekemukia ye 10 na kemo. Ekemukia gatana gatatu goikege 10 na kemo. Biblia nchene bagotabanga linyore 28 linyore litukolie sabato olirende libeli chenu amatuka 5 na limo okore emiremo yawe yonsi kolende litukolie gatano na kabere nelitukolie sabato liatana netwe na Nyasaye wo asiri tukelio tokore emiremo ende yonsi ayegoso omwana wo omumura gose omoiseke nonya no musombo wo omumura gose omoiseke gose chitugo chiao gose omomenyi ole mwao naki asa matuka 5 na limo naro omone natongete igoro nense nechinyanja na byonse bireimeo agatimoka asali tukolia 5 na kabere asayo omonene agaseseni alituko lie sabato akariatana na libericheno toisa kurusio gochiko kororo diori evolution yeko iremerimo gekara motungita igukwa nwanda ekende ya kabere emerongo 3 ne ya masoko nganyo ko igeka ngo ki 10 na kabere na 13 isabate go tuoro kinga Nyasaye lero gotochena intuna banyabibe no etuguturi gwetera subiye bwayo no bacheni bwa Nyasaye no boko era turaikego mango omonene agakwana na Musa akamotebya kwana na Abaisiraeli obatebye go ikamorende chisabato cyane kiagera ekiagera ekyo nekimanyererio egati yane na inwe ebiare ase ebiare elinde mumanyenga ninche omonene oyokobachena tariza sir oyo gotochena nere isa koyirusio otorari yo gotorega wetere singuri cheito esa batego toanga salvation is by faith in what God has done otorika kora so kwegene kinya sato koreine rogotochena. Actually omorisia ekebunge kiabekire very clear naki ekenaki ekemanyereri kia Nyasaye that is the seal ekemanyereri kia Nyasaye gegotwarerie tari ya Nyasaye kiamanya gotware sabato kiamanya gotwara nero motongi bwense na arari na iguru ebina bie bintu bitatu bikororekana ase ekemanyere giakwana very clearly keirorero morisi agara ogendere yo dianku na amsori omanyenga ninje nkobachema igo ese gotoka ngateyo ntoko manyo in the sabbath no toko ba purified ntoko manyo gotoyo gotochena isa ko yirusio ntoko manyo gotochena ekende omonene Yesu agakwana ase Luka 15 emo yekemukia yege 15 kabiri Luka 5 nemo morisia kemukia 15 kabiri 15 na kabere
Origine naro te betango mulisi kero kwana ebivungo gwakwana ke gusibi kuchibiara korekani 16 tukaisana nema Luka 16 emeka mugi 15 na kabiri asege songa na kegoro 17 very good 16 17 16 17 ebu kwega kolende nango kobua igoro na it is easy nango kolende nango kobua igoro na ense goeta kubua enuguta eyemo yamachikukorwa aroro asenjerende na kiga negende kiororo mono igoro nense goeta kobua enuguta eyemo koruswa so gochika kwa Nyasaye na konkorusa na enuguta nsinini aso gochika kwa Nyasaye tori gokuna oyu no maneno kwana Matayo 5:17 mpaka 19 nere gukwanire guri amangana ya machike ko rira imi tukurwana esegi go yoguchika kwa Nyasaye Matayo 5 ekemugo 15 kabiri go 19 timoka ngani gona achire gosaria machiko ose amangana ababani tinje tiko kobisaria korende ase okobiraniria okobikirania ekene nabatebire nga goika igoro nense nabiete tegoeta enuguta eyemo gose aganto agakakamo ase amachiko goika byonsi bikera yandera paka 19 gaki montonde bwensi orasaliri ichike elimo elirikire asa amachikaya na kuorokereria abantu boigo oyo narokwe omoke mono asoboroti waigoro korende oyo raya kore na koyakorera na koyaikere na koyai koyorokereria oyo nere orarokwe omonene asoboroti waigoro asenjerende nga omonene no nere bunajite Yesu Kristo tachitu wonjora na asinini igo sabato yanya wonjo ko kukobe sabato yabiri tukugirita ni yechu neri ngana liyo manali ateba ekero tu goitaba omo ikomba genero utubike kamanyirikyo monene abaye soinye ikemungu keke 30 abaye soinye atanga omo ikanero utubike kamanyiringa abana abo monene gekanero gutorago chiase ekene gyons obuguria ya Yesu Kristo oyabika kobaya ito nabo goika intwe twensi tonyare goikera obomo bwokwegena no komanya mono omwana onyasaye inye 30 abaye besoinye kemuke 30 430 oseti moichania omoika omochenu nyasaye asarere oyo mwabegetwe ekemanyererio goikari ituko rio koborigwa ligasenjerende nga asensegeye oyo gotobeke kemanyeringa abana abo monene Nyasaye omoika na mbara bya kobeka ukumanduka 14 kamukege 12 kumanuka 14 kifungo gya 12 Biblia nchini goteba nga aiga nao abachenu barabe no koremereria abo babwateta amachiko anyasaye nakoba abegenwa ase Yesu amen no okoremereri kurabe kwa bachenu ababwateta amachiko anyasaye nakoba abegenwa ase Kristo Yesu aenda ase translation indenga igo bago twaro kwigena kwa Yesu Kristo komenya ime yaitu aho to kwigena kwaye toba abege rubunerare ne sabato ne kamanyirikyo manene ntoye timokega paka iguru origererie Isaya 50 mona isanema ekongo kie 23 nga kubumutinyo yo mu gukiyo yonde na kubwe sabate ya mu gukiya zinde ndogenda asubuswanya sai to kumusasima ike sabate kuri kuruga bakiki gugo ero tebwati moerio ya mona sana omulisi atimanya tigo se na kie kogera kiri kimanyererio asinya sai na kie kogera ibunge bibyate banga asama chikonsi asi kemanyererio kia Nyasaye ekebwata machikae tari wonchoka uchika wakabere nga kigogoteba to bwe korera gento kieke sanamu inde yonse utanga ni wateba ngaki toba na Nyasaye gutatiga
igo amachika ya nyasaye richiko ribwate obwagare bwoko ya summarize nandi ribwate neira ne richiko ribwate ekemanyererio kia nyasaye na nyasaye agoteba ng'andiri gonchoka oyo orabwatia amachika ye nere okorora oboruti ori bwa Paul Muragwa akoboria chinga kichere kigima kagitana riborio toraboria rio casting ncho yebiro Paul Muragwa akoboria nga indi chinga kiechi cyo kubotererigwa gusasima emebukane kiranyara ko bakigwikirana ekere njiri yarandigwa sense ngima abantu bamanyire kene banachekina kyoko mwa Kristo ubugima bwabo kose banachekina gyo gutamo ubugima bwabo na libindi birekerana pimono sana esenje chinga kinebero abalisia kwangire bagire ko bakangambia mono asincho kwera chinga kichino kwene kangmanyira ko mwikirana ngase studio elinde twanyara ko batogusanga awanene obosera na magire lesson asincho yabancho baligireria bali bakwenekana bari banyara ko bagusanga amona intu ko twachagete amagire lesson mbia mona asincho birengere bya kwanyara ko bagusanga amona intwe litukolera nto nyare tiko batokwera mabuli na mangese ngicho chinga kinebiro kurinde nonye echuma ende ndinde nabotoko yabekrania moiga tutarachaka esabatego cha nabotoko chakera mabuli iyo kana ko batoko kwera ne tusome birengere byago ili tunyara ko batoko kwenekia unatonyera ko batoko seni watwensi ase obwamo asoko genda gusasima nimayete mambia bono wachutire nonya kama iyo kana nyara ko bagaho honya asenye njiyo kumanyanga ekimanyiro kieng'itingire kieke nekimanyiro kenya sa elinde naye ko gosoka kucharisi ko wata na njiringa ta ko binkwero beria asenye njo yobogima obwakale na karomorisi tumaiti bitukorera nga yogo chikabako onda sekanse ya Victory rero nande karibu sana tusasime asobwa amasi de quota ya Nyamira Westfield pia mana sana morisi bakare anda agende sekanse ya Mosereta ribogonu iko pia mana sana kwa niaba ya Taseni Kiandizi TV kumugoi kalini mwatoirira maigaito kitu abayiga mwabana ino abege no asebinte bikenge na maiga ariko nyara ko bato boseni botensa so morisi tusekera ya tusabe date nyasaye kwa beiro mwigenu watwegeire bimenyereri byago date nyasaye tokonya una wa Kristo totenene burunga so Kristo boito titobe kanisa imera kini toborweke manyereri kiagase birengereri bito tomanyere ngano koronse sirere so Kristo yiro motoria amen pia mana sana kwanda turasoma temo kongwera nande nja sentunda ya gatatu asokonyara ko bato gusanga amonai amatera kero kende gutera sinamba esimirega guteba nga gotero ko kwari konyara ko bago gonsini mambia bono asibali batano ali bagali goikira nase kanisa no rasinya gitari kero kende bitango mbiro byanyara ko bibugo sibasenga baro basiriri amona banchu babo bata tuli tukolya no to gusasimiraga ganga etivi yawo nebeke gawo no to gusasima amona igwetera sigeta seni Kiandizi TV tokenda somo temoko ngura nande asentundi agatatekera ngwakira barisyo kwaeli